All right, thank you, Stephen, and hello, everyone. Zikomo kwambiri bambo Stephen, ndipo ndikufuna ndikupatseni nonse wina aliyense. Moni. I'd like to read today from Mark chapter 8, verses 36 and 37. Ndikufuna ndiwerenge madzulo ano tikuchokera ku buku la Marko chapter chake cha 8 ndime yake ya 36 komanso 37. And the Lord Jesus says, "For what shall it profit a man if he should gain the whole world and lose his own soul? Or what shall a man give in exchange for his soul?" Ndi Ambuye Yesu Khristu akunena kuti pakuti munthu apindulanji akadzilemezera dziko lonse nataya moyo wake, pakuti munthu akapereka chiyani chosintha nacho moyo wake. Now, none of us would realistically think that we could actually gain the whole world. Mukudziwa palibe wina aliyense wa ife amene tikhoza kuganiza kuti tikhoza kupindula dziko lonse lapansi likhale lathu. But there is something about our lives that is our world around us. Komatu pali china chake chokhudza natu ndi moyo wathu umenewo ndi dziko lathu. And our world is comprised of the things that we are interested in and the things that we set as goals. Ndetu pa moyo wathu pa dziko lathu linakhazikika pa zinthu zimene ifetu tili nazo chidwitu ndipo moyo wathu unazungulidwa ndi zinthu zimenezo. Some of our goals are very good ones. They are family, they are work, they are earning money. Ndi zinthu zinatu zimene timaziyembekezera kuti tikazikwaniritse pa moyo wathu zikhoza kukhala ndalama komanso mwina zikhoza kukhala mabanja athu kapena chikhoza kukhala chinthu china chilichonse chimene timachifuna. Some of those things in our personal world might be sports or hobbies or entertainment. Enatu zinthu zinatu zimene zatizunguliratu mu dziko lathu akhoza kukhala mwina masewero kapena zinthu zimene timangopanga pofuna kutayitsa nthawi chabe. Some people just like to get as much as they can and they collect everything they can. And they just want a lot of stuff. Anthu enatu koma ali ndi khalidwe loti amangofuna kupeza china chilichonse kulakhala ndi china chilichonse ndipo amatenga nthawi yawo yayitali pa moyo wawo kuyesetsa kupeza china chonse chimene angakwanitse kuti chikhale chawo. And for some people, their whole world is their religion or their church. Komatu pakati pa anthu enatu mudzapeza kuti dziko lawo lonse ndi chipembedzo chawo chimene ali nacho chimakhala cha mtengo wapatali kwambiri. But Jesus says, what good is it if you achieve your goals, if you enjoy your world, and then you end up in hell? Koma Yesu Khristu anafunsa funso limene ndilofunikira kwambiri kuti kodi chopindula ndi chiyani ngati iwe utakhala kuti wakwaniritsa masomphenya ako kapena maloto ako china chonse chimene umachifuna wachipeza koma pa mapeto ake moyo wako ukapezeke uli ku Gehena. Because you can get everything you want to get, do everything you want to do, have everything you want to have, but if you end up in hell, it will all mean nothing. Ndetu ngati iwe utapeza china chilichonse chimene iwe umachifuna kuti uchipeze komanso kupanga china chonse chimene umachifuna kuchipange ndi zonse zimene umafuna kukhala nazo utakhala nazo koma mapeto ake ukagwere ku Gehena, mapeto ake phindu lake ndi chiyani? Because once you're in hell, you can't buy your way out and no one else can buy your way out for you. Inu mukudziwa kuti inu mukadzagwera ku Gehena simudzakwanitsa kugula njira yanu kuti mutuluke kumeneko komanso palibe wina aliyense amene angadzakwanitse kukugulirani njira kuti mutuluke kumeneko. Your accomplishments and all of your things cannot get you out of hell. Zonse zimene inu mwazikwaniritsa pa moyo wanu zimene mwakhala nazo ndi zinthu zonse zimene muli nazo zonsezo sizingakwanitse kulipira kuti mutuluke ku Gehena pa moyo wanu. Your family or your friends can't pray for you and get you out of hell. Komanso banja lanu ngakhale azinzanu sangakwanitse kukulipirirani kuti inu mutuluke ku Gehena kumeneko. And your religion can't get you out of hell. Church can't get you out of hell. Baptism cannot get you out of hell. Komanso chipembedzo chanu komanso mpingo wanu ngakhale kusakhulupirira kuti kunja kuno kuli Mulungu kapena kulibe zonsezo sizingakutulutseni inu kuti mutuluke ku Gehena. All of those things are valuable to us, but they have no value to God. Zinthu zonsezo zimene ndazitchulazi ndi zinthu za mtengo wapatali kwa ife koma si zinthu za mtengo wapatali kwa Mulungu. And even once you are in hell, if you leave this world and you're not saved, even the Savior cannot deliver you out of hell. Ndiye ngakhale inutu pamene makagwera ku Gehena pamene mwachoka dziko lino lapansi popanda mpulumutsi mudziwe kunena kuti ngakhale amene tikunena kuti mpulumutsi pano payo Yesu angakupulumutseni kuti inu mutuluke ku Gehena. But the one thing God has that is valuable to him is his son.
komatu chinthu chimodzi chimene mulungutu ali nacho tu chimene ndi chamtengo wapatali kwa iyetu ndi mwana wake. He sent his son to die on the cross for your sins, to repay him for all the bad things that you and I have done. Iyetu anatumizatu mwana waketu kudzafatu pa mtandatu kuti adzalipiretu ngongole ya zinthu zoyipatu zimene inu ndi ine zonse tazipanga. And the only thing you have that is valuable to God is your soul. Ndetu chinthu chimodzi chimene matsala nacho chimene muli nacho chamtengo wapatali kwambiri kwa mulungutu ndi moyo wanu. And so God sacrificed the one thing that's valuable to him that he has for the one thing that's valuable to him that you have. Ndiyetu mulungutu anatengatu chinthu chimene chamtengo wapatali tu chimene anali nacho kumwamba ndi kuchipereka msembe kuti chinthu chimene chikathe kuwombolatu kapena kugulatu chinthu chimene muli nacho chamtengo wapatali chimene ndi moyo wanu. Doesn't that tell you how precious you are to God, that he would sacrifice his son for you? Kodi izi sizimakuuzani kuti kodi mulungu ndi wachisomo chotani pa moyo wanu kuti iye analoleratu kupereka msembetu mwana wake. The Lord Jesus Christ even said that he came to this earth to redeem us, to redeem our soul. Ambuye Yesu Kristu tu ananenatu mwini wake kuti iyetu anachoka kumwamba kubwera pa dziko lapansi kuti adzatiwombole ife, adzawombole miyoyo yathu. And he said that he came to be a ransom for many, and those who are the many are the ones who believe in him as their savior. Ndipo iyetu ananena kuti anabweratu kuti adzakhaletu chiwombolo cha anthu ambiri, ndipo cha anthu ambiri inunso muli momwemo. You don't have to give up your stuff to get into heaven. Inutu simukusoweka kuti tu muzitaye tu zinthu zanu zimene muli nazo kuti mukafike kumwamba. There are churches that say you have to pay them your money so that you can get into God's heaven, and that is not true. Mipingo yanu imatha kunena kuti inutu muyenatu kulipiratu ndalama kapena za khumi kuti inu mupite kumwamba, koma zimene zisizoona ayi. The only payment that God wanted for your sins was a payment that his son made when he died on the cross for you to deliver your soul from hell. Cholipiratu chimodzi chimene mulungutu amachifunatu ndi cholipira chimene tu mwana wake anachipangatu kuti iye anafatu pa mtanda kulipira chimene chocho. So how important is your soul to you? Kodi inu mukukhulupira kunako kuti moyo wanu ndi ofunikira bwanji kwa inu? It's way more valuable than everything that you have, everything that you own. Ndi ofunikiratu kwambiri kuposa china chilichonse chimene inu muli nacho kapena chimene muli nacho cha dziko lino lapansi. And it's so valuable that God was willing to pay the price of his son. Ndi chinthu cha mtengo wapatali kwambiri kuti mulungu anakwanitsatu kulipiratu mtengo chimenecho pa kumulola mwana wake kuti adzalipire mtengo umenewo. Once you're in hell, it's too late. The payment was made while you're alive. The payment was made upon the cross. And so while you're alive, you can be saved through the sacrifice of Jesus Christ. Inutu pamene tumugwera ku Gehenatu mudzadziwe kuti basi nthawi ndiye kuti yakutherani pamene ponse simungakwanitse kutuluka, koma ngongole yonsetu iyetu analipira kaletu pamene inu muli amoyo tu, komanso pamene inu muli amoyo pa dziko lapansi mukhoza kupanga chimenecho, ndipo tu ngongole yanu ikhoza kukhala kuti yakhazikidwa, ndipo basi mukhala pa ulendo wabwino. So think about the things that are really important. Nde inutu muganizire tu zinthu zimene zili zofunikira kwambiri. Is it the stuff you have now? Or is it your soul for all of eternity? Kodi ndi chuma chimene muli nacho pano kapena ndi moyo wanu mzimu wanu umene muli nawo? I hope you understand the price that was paid for your salvation, and that through Jesus Christ you can be saved through faith in him. Ine ndikukhulupirira kunako kuti muntha mumvetsetsa bwinobwino kuti Yesu Kristu analipira pa chipulumutso chanu, ndipo Yesu Kristu ndi amene analipira zonse kuti inu mukakhale opulumutsidwa. May God bless His word to each of us, and thank you for listening. Nde ambuye tu adalitsetu mawu aketu kwa wina aliyense wa ife, ndipo zikomo kwambiri chifukwa cha kumvetsera.